أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Paganay makapangani ako sa ampon sa malo, nogotan kano. Kagina tapan da'wa nami na pagapasen ko, isa na ginawa ko. Pagapasen ko sa pedo a nasama a omor ko, siya ko maosar sa kapayapat kano pandoan o agama tano a agama Islam. Sa gona ba anto a timpo tano na timpo a kapendega tano sa kapenggono, ogaid na ibagiseg tano kano kasabot tano sa Islam. Pitharo o Allah Ta'ala sa dalem a Qur'an, "Fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab." Amay ka ba ka di so oras, ay na yokop ka kanini sa ndaw i kasoatan o Allah Ta'ala. Amay ka simasiman tano i ganggowa sa gona na malo na kadeka tano, sabap sa kinaaya na bal, ogaid na amay ka ilay ko na di kena iya sa gona kanggola i kapemika sa kasabot sa agama, ka aya tano kanggowa sa gona na aya marakel na kapendadawaya. Ilay no ba, kay sabi niya ba, kapamikaan niya sa gona kapendadawaya. Sa aden a tonaa makago sa aya pen a ndadawaya na so manga taw a mikatataw. Subhanallah. Na aya osto siya na ko makamamagayon taw. Sa di kano paniya enggolan i kandadawaya, labi-labi den siya kano manga taw a mikatataw. Ka opama ka maya ba sa manga ulama niya sa ogaid ko a kadawin ko siya. Na aya makaiza na ndor ni kadawin ko sa kaniyan na nginto komanan i kapangimbenar o madakl a taw kano kaisaisaan o Allah. Atawa ka aya den ka mapantiyari, kay sa gani di kapalitiya na taw, sabap sa aya niyan a talo na ndokir mbalitiya sa ustad, sa ustad, sa ren i di pamagano. Ini no kumba. Taman sa amay ka mbagani kapendadawaya na aden anto na maigit pan ko kinapangadi. Di kena ren niya ipendawaya so agama, kabagataken so personality no taw. Mayandog iyan a nakapasar. Da man nakapasar, apiya ni kapoon a kinagataw niyan na da makapasar. Amay ka aden bo ko agama. Kagina di poyoma, tanori no a. Tanor bo inan sa kinapangadi. Di kena san sa di poyoma inideket i ilmo. Ka siya inideket i ilmo sa otak. Ka amay ka so kinakataw kalo inideket sa di poyoma na o matotong so di poyoma, problema. Mangadi, kala mo poyoma. Kala di poyoma. Ikadowa, na aya osto sa kitano na adjasanayon tano sa kapasabot kano taw sa agama. Ngin sabapin, Ustad, da man di poyoma ko, da ko makapasa. Basta aden pan na sabotan ka na aya na tero o Nabi, "Ballighu anni walaw ayatan minal Qur'an." Ijasampayar mon i apiya pan saka ayat tero na sabotan sa Qur'an. Ijasampayar. Ka di makowa a tindeg i da di poyoma ko, na di ako makanda'wa. Ka oman ako ka aya bo mapakay a nda'wa i aden di poyoma niyan, di makanda'wa so manga nabi ka da di poyoma niyan. Aya ba tano ka nabi? Okay, nabi. So manga sahabat a di phaoma. So pat a madhab a di phaoma. Di ba? Aya importante, makapasabot so taw sa agama, makapaodp ngka sa Islam so manga taw anto a salakaw i akida niyan. Ogaid na ilay tano ko mba, aya pambaodp sa Islam i sakakayo, aya pambaodp sa Islam i Kristiyan, di aren maton ka Bangsamoro, pagren sa Muslim, so babay nin na ndoy ka garaw na Kristiyan, mito bo merkanin a katarikaraw. So manga taw menem a ba manggihad. Aya oto kapnggihad na aya makakamal i Qur'an go hadis. Taman sa aren anto a rito mamakatog sa kapmbayaking. Na o mi-schedule ka, pmbayaking ka sa poging gori. Ninan ka pmbayaking ka. Tig iyan gihad, ribat. Pmbayaking ako, ka ndo di pakaodp so kontra o agama. Kontra na agama a pakaodp kano dapa. Na da man problema. Ogaid a aya problema, apiya 10 agon, 100 agon kambayakingan ngka so kontra sa di makaodp kano kampo ngka, makarido sa ginawa, kontra ngka di pakaodp kano area ngka, ogaid na so galbk a kontra ngka na nambon dn kano dapa. Ino kaya wala. Pimbayakingan ka ran ka pagaropa, ogaid na so arap iyan na nambon dn ka. Ngin. Katalikaraw niyan mato, doon katalikaraw na sa pasuran ka. Ino ka mana. Tanagkaw nin to i pemboyakinan ka na di ka magiri katagkaw na rani sa lodok ka. Ay, ginawa. Di ka zambayang a kontra, mito bo di ka zambayang anan sa lodok ka. Di kena nambo sa lodok ka, di pezambayang ka apiya so privat, arnan to na di bo pezambayang. Ay, ito yan. Na, ino. Iingan tano ron i sakakayo. Di to niyan bo kaliya. Linabit o Allah sa Suratul Baqarah, "Wa lan tarda ankal yahudu wa lan nasara hatta tattabi'a millatahum." Sa kali-kali, tig o Allah, di ko man kaliniyan o manga Yahudi, di ko kaliniyan o manga Kristiyan, ndo ko niyan bo kaliniyan, amay ka tatanggonot kano ron kano kiyog iyan, matag ka niyan kaliniyan, sa tatanggonotan ka ron i kiyog iyan, ndo ron i bontal iyan a mbontalan ka ron, sabap sa kinanggongan ka sa Muslim, di ka niyan pamongsalikan. Ino ba? Di ka niyan pamongsalikan na, kami Muslim bo niyan. Ndengotan den si Pedro sa kabaso. Piyawani ka rin sa pito ka kesi reka. Kaliniyan ka niyan, kaoman ndengotan a mipasiyan panto ka. Asi, ilibre ito. Apa yang muro ya, pa libre. Ha? Na apiya pan maangot ka manto na di ka niyan bonsalikan. Sabap sa pagkiran ka pon sa Muslim. Sabap sa di niyan kalini sa kitab. Ino a, amar mbeda di niyan kalini sa kitab. So Allahu Ta'ala na pengaton den sa kitab. Da den, da den pendiskasaon. Na ya, di kena penalinan. So Allahu Ta'ala na pengat sa ka, "Wa lan tarda ankal yahud." Sabap sa di niyan kalini sa ka, na nginga taman a di niyan kalini sa kitano, ya pitharo o Allah, "Yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim, wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun." Kaliniyan iyan den sa mabinasa so Islam, so sigay o Allah. Makaliniyan iyan sa mabinasa so manga Muslim sa apiya manga ngalin iyan bo. Binasaan iyan den si Muslim. Ogaid tig o Allah, ilang ka pokon so agama ko apiya pangkabensiyan o manga taw a pzopang. Ni amar a di niyan kalini sa kitano sa manga ngalin iyan. Paganay makandopang kami namono. Kailangan ko namono a nasigam, may Muslim. Di ptharoon i Maguindanao. Di ptharoon i Maranao. Di ptharoon i Iranon. Di ptharoon i Tausug. Kaya mismo ptharoon a Muslim. Ino ba? Aran nasigam a pziyabo. Tinamba, Muslim. Ika ba? Aran nasigam a pndayangotan. Tinamba, Muslim. Ika ba? Di niyan tharoon i Maguindanaon. Ndoken, yuriduna an yutfi'u nurallah. Kalinian iyan sa mabinasa so agama sa apiya so manga dila niyan. Isa dn ka manan. Ngingana i ikatlo a di niyan kalini sa kitano. Liyopan ko manga ngani. Binasa niyan so darpa tano. Binasa niyan, niyo pamani. Ilay niyo a. Neta mo samaya i ipagwana niyan, ipapilikuyan iyan so sub 44. Ipapilikuyan. Na makalino giya sa ginawa. Ndoken. Skami a pndakwa, amay ka adn masogat a bitiyana ami, mibanyinsulto iyan a ustad. Masakit i kamitiya niyan a ustad. Nginan ka pagkoman, mas masakit i kapapilikuyan iyan manan ko bingkalo katharo ami. Ngii sabapin, kapapilikuya, da man kahanda niyan sa kapapilikuyan iyan. Iya tabiya, iya nindiin, iya bondawaka sa kita manga Bangsamoro, siyan bon i mapiya. Inonta, panoni kapagkapiya niyan, sa siyan i pangapet kano darpa, pmbonbon so mataw a talingod sa kano darpa. Manga atoran, marakel man i otaw a Bangsamoro na pa-selfie. Subhanallah. Di na kakatawan, namba i pa-selfie ngka di na ka bo gagram. Mas masakit i namba a pnggoyan ko mingkano kapagkakineg ngka kano bitiyana. Ngii sabapin, bitiyana ami, opama ka di ngka pakasakitan, mapakay kowan ka a limon i miyabasa ka, ka ndo ka makatito, ogaid kapapilikuyan iyan sa namba, enggo kinapakoda ken ka sekaniyan, na saben-sabenar, o di katobat, na sekano bo mataw kano Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ino sa ginawa? Na ino a? Kadar mon sa mana ipapilikuyan iyan a kinamasakar sa kita. Ngii ka rapi a masakar sa kita, no? Iya binompo. Rar, mura sa may katangoran, no? Kagina, da dn. Da dn so kna manga pilikuyan. Kagina nginto ka di niyan ipilikuya, kagina di niyan kalinian i kaisa makatatak kano akal o Bangsamoro i pinamono so manga kapoon. Ikadowa, di niyan kalinian aya mbowat a mawagas iyan. Ndoken. Sa timambo a masakar i labiten ka kolong-kolong masakar. Kolong-kolong masakar, ha? Katawan iyan ba kani kinanggowa sa kolong-kolong masakar? Timpo na Ramadan. Ba. Maganda may komi Ramadan kaya bisa wala. Ani boy sa rin na kolong-kolong masakar. Maganda may komi Ramadan. Marake pon i maton siya ba pedsakit-sakit. Ina. Jadi maganda puasa, di ako ko na makapuasa. Na tonin i sakit ingka maganda puasa. Prakalimbo na apiya aron sakit ingka, pagitong kay kapiya ka. Ngii sabapin. Di ka man ibagangga sa sakit ngka, di ka ibagangga i powasa kano sakit ngka. Sa riya ko pakapowasa, kagina pd sakit a, katawan ka powasa na gamot. Ino a mari no sa di gamot. Ino ba i manga taw niya 50-50 ron, ba lagid sa hospital? Tig a doktor, sakali operan, papowasan mona. Ini maana niyan, amay ka gagamotan a powasa i taw pd sakit, aya pn di gagamotan i da sakit. Wira aya problema sa rona, apa ba? Dari na ginawa, dok, pd sakit. Pangnin ka sa Allah makoma. Na pamayawa mamo. Aran na masa maya. Ino ba? Aya di na po a masakar. Aya na isa aya, kabakan masakar, ha? Kababokong gira. Kababokong gira. Namba, tamrino. Kaya mona namba gangguwa to kani a Bangsamoro ipapagimaman sa kita. Sangin, di ta bo na sa kita no iisagan to so kapamagay. Ogaid a kinoma na bal maraki sa kita di pamagay. Ka arba muso. Katingin iyan, kadiyar na kaayan, ino karapn a makakapot sa sinapa. Oyan angka bo kinanggihad, isa ba po sa posisyon. Aya kami rakan gihad, kami na plikaren sa rakan gihad. Kagiya minggihat tano doken. Binayaran o Allahu Ta'ala man i niyawa tano. Suratut Taubah, ika-111 ka ayat, "Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Saben-saben a so Allah, binayaran iyan den so niyawa ngka a penggihad. Binayaran iyan pen so tamok ngka a naosay ngka sa kinanggihad. Sa di ipembayar on, bi anna lahumul jannah, di ako ipembayar on na so sorga ko, tig o Allah Ta'ala. Di kagiya pakaayan lowit, kagiya na kowan so kinapangadi. Na aya ron mapiya, o di ka pakatabang sa kinapanggobirno, o ka na katabang sa kinapaayan. O na kaayan ka sa aya ko mona minakaayan, da ka ba ngosor, ndoken, aya ka ron enggowa endoy makadait sa ika. Na aya makadait sa ika, kapangadi sa agama. Ka da mambiyo sa ba ko to na kapir. Ora mo siya ba tano ka kapir, ka aya ko mapori ka, aya na ako. Ogaid na mingka, aya ka di sambayang. Ona na, di ba towan sa taw di sambayang? Ati Muslim bo. Na Muslim ako tano. Apiya na ka pemitiya na mi ba ka pasangan. Ndoken, kaisa maimbak ko na pagijang ko sa kinatataw. Ikadowa maimbak ko na so manga sompali. Ikatlo a maimbak ko so kamal manga okas. Kayo kay sa Sarangani. Tig iyan mapasang i kapembitiyaran ka ustadz sa gira sa di ako sambayang, ako kakapir na kipron ka. Katawan ka tig iyan ustadz. Mapayag o binasabotan ka sambayang kano, bali matiman, arman sambayang na sikreto ran ka kasaboti. Di ko ska madawi, ka nani pinangadi ako, di ra mangadi ako. Kaya mapiya sa to, raning ka pangadi, na pangadi ka. Igo ka man, loko kumba. Kadong ka tinggi, kayo man ka mapakay sambayang ka sa cellphone. Na di ka sambayang. Ada tigo sa kamapiya pa man. Kada orang tua ki. Kaya kaya di matiman. Sa dahil mano kundo pa oras. Kanina makisako, sa guni ka makana. Nati ko nambe mapiya. Kunani na mama istorya. Na karakiyan na tao. Na mingka dogon kasi kayo man kasangkar macam-macam. Anti ko, mingka mamba, akhir makanaraka. Kami ko to yung jampa. Ati ko rin, kaya ko ba ito sa karaka? Ada mga tarka ba kayo? Ati yaran o sa na makakulumar. Ati goran ko na pun ka, ati mga yari apo ko. Ati ko mapakay sa bayanan ko. Ati niyo ba? Yan man ati ko, amin ka mangga agama apa, ni pernah ka naraka ibabay, ko biyo ka jambayan so mama karima pa jambayan sa karin kinapana. Na siya to mo sa lima timana. Na, katawan i masa karwani ya, sa kolong-kolong. Gona makaoma so Akado. Na makaoma siyan. Never na ago so manga taw. Kagiya na pagir bagis na santo. Kaya bagis santo na kapangalintaw. Kapamantak. Na sa mga lagi pantak, kapantak. Na to, kajaga-jaga ito. Kaya di siya masya kano area. O ika no magombaya, makalido sa ginawa, ndoken. Sa mabodi o manggaya ka o kawakiya aran da manang tinimba. Subhanallah. Kadi ka sa ginawa. Taman sa apo ka ba may iba ka mong kompeti. Subhanallah. Makalido rin sa ginawa. Tama da pesa kira na to, pamalinis na. Lord, you. Pag mati ko, mati ko, una, mati ko, una. Doto, huy, mama, hilaya. Ina ma. Gona makaoma so manga sakakayo, never na ago so manga bangsa mo. Di ba? Pakaiyo sa ginawa. Gona so darpa ka Russia a Bangsamoro na tinawag iyan. Sa aran sinogo niyan a Bangsamoro sa maya imbitiyan ka, kagiya so pedsogosogo niyan na inasoaso niyan. Taman sa inenggan sa posisyon a masaya. Ka maya seka. Posisyon na masaya, niya sosoken ngka. Ganggowa midsandal, kati mapagi ako sa garo. Anya ka mo, ganggowa sa kuna, mapagi ako sa garo. Ina magaro nga. Mapagi ko sa sundalo. Pakesa ko pakatawa, pakoma. Ya ba? Kagina inomba kaniyan na aso. Kapag. Gona niyan ba kani sa posisyon, sekanin i mi-coordinate kano manga Bangsamoro a manga Muslim. Mbaba kano ko mba. Karamanggowa tano sa kapayagoy, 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 giya mbaba so kapembitiya tano sa panon i kapamagayon tano. Mimbaba so manga Bangsamoro, aya karak a mimbaba sa 1,200. Gona makababa. Na binatoa manto sa kolong-kolong. Kagina iyo niyan den ba binirang so 1,200. Gona niyan mabilanggo, di niyan katika bagi matay, kapagangap sa order. Ogira aya niyan pinakiran, mapita kmowa sa 10 kataw. Ka mayabangayo, bagayogan, ka di mapakiri ko mamong, ka di makakan iya bisa ngibo. Aya gagay pn o marakataw, makakowa sa 10 kataw, di dn makoli. Ndoken na tawan iyan, moto, 10 kataw, sokil, 10 kataw. Gona niyan ba nondoga, na tawan iyan besen, oman mapita, moto, malolem, kmowa sa 10 kataw. Ibo-ibo niyan lo sa ligira ragat sa bibiyak sa kapolon. Gona so maito, pamakapagitong dn so manga Bangsamoro. Biyoren so pamagoliyanga ka maya da dn kaliyo tano sa niya a pinggowa. Pinagakayan tano. Aya pinakiran o satro na agama Islam na kinowa so manga matowa. 60 ragon, 70 ragon, 80 ragon, 90 ragon. Inipangra sa six by. Pinananggit iyan da manang lo sa satiman a barangay. Ini ba? Pinananggit so langon o matowa ka inisanggay kano manga ngoda. Ino niyan pinananggit sa masgit sa Baliango. Gona makowa malo sa Baliango so manga towa, labi 200 a manga senior. Ngi pinakiran iyan on, pinanimbas. Gona mapasar manimbas, di ptalingan sa kaptimbas on, di niyan ptimbaken ka maya makineg. Aya niyan pinakiran panimbasen a sariren pakalakaw. Gotang so manga matowa, oriyan anan oto binidyoan so masgit, sa aya karak a binidyoan na labi 200. Pimbalinganan iyan dn manem so manga taw. Iyo dn so pzambayang sa tarawih. Kapzambayang sa tarawih na iyo ba siyan binomba. Sakataw a nakaligtas. Antonaa ba i nakapanothol. Kinaoma nin kano karakiyan o manga taw. Iya da nakasapeng in kano lawas. Sa aya nin bo na taw na pagoy kano ron ka na ipr na sahid so taga Pratan. Loren so aya pinakiran ko manga babay nanggo mama, papagkayoten. Pinagkaraw so babay, pinagkaraw so mama, gona mapasar kema, binagkoyan so dowa kataw, ka inilabang sa timpo a manga bibiyag siyan. Inimatayan so manga taw lo sa yorop a masgit. So pzambayang sa tarawih na iyo dn ba siyan binomba. Katawan o ngii karakiyan a sahid sa nakago sa nakatlo ay, aya karakiyan a sahid, 2,400 ina sahid. Di niyan ipirikoya. Kagina katawan iyan i siyan i pagkat. Na ngin, aya makalido sa ginawa. Gona pzambayangi so masgit, aya gonan dn so kinamasakar. Inombayan so masgit. Taman sa pzambayangan iyan sa aya niyan na pamagayonan na o zambayangan pagampaganayan a kazambayang kano oriyan o kinamasakar na zambayangan iyan sa Eidul Fitr. Bo kna powasa. Gona niyan pzambayangi. Katawan ka bo i kapzambayang sa Eidul Fitr, makapila ka makatakbiratul ihram. Allahu Akbar. Mapasar Allahu Akbar. Kinatayo o imam. Allahu Akbar. Di babaya pakatayo sa Allahu Akbar. Di pakapangalingka kepepayongan. Ndoken, bagoliyan so imam. Pndak so manga ma'mum, ka anda i kinatn, Allahu Akbar, mimbowat so manga yogo iyan o manga kmr iyan, kano kinotang iyan dn sa kano kinapamono sa kaniyan. Gona makapasad sambayang, ptindg so imam ka pagkhotba. Di pakabalis so imam kano kapagkhotba ka so yogo na gailay a pmbowat. Gona makapasad sambayang na kapasad a khotba. Sinmnp so manga yogo. Sinmnp so yogo o manga taw a nangasahid. Ngii maana nin, aya nin maana paptarm sa rktano sa o di tano mamagayon, tano rika kna mawatan a manggola i mitoron i pakira a kontra na agama Islam sa rktano. Ikadowa, paptarm sa rktano sa aya rn oso sa rktano a manga Bangsamoro, takpn tano so kapamagayon. Ikatlo, panon i katikan ka a Bangsamoro pamagigiling-iling sa adat o manga taw a namono kano manga kapoon tano. Ilay tano sagona na adat o manga taw na moikana Allah na anto ba i pagadatn tano sagona. Panon i katikan ka pagadat kano adat o manga taw na moikana Allah, adat o manga taw na mono kano manga kapoon tano. Ngin pn i kapr patadm sa rktano sa ngin di ka rn sa maligi i namba a manga taw ka apiya ngin dn i kasaling ka sa rkaniyan matika kaniyan bo. Sagona ba isa ka kna adat iyan bo i bagiingan tano sagona. Kna gay ba kaniyan bo i bagiingan tano sagona. Ka arn dn babay na Bangsamoro a katikan i papndamasiya so lawas in kano manga taw a namoikana Allah. Babay na Bangsamoro, di kman sa baboy, ogaid na kaliniyan in so pkhan sa baboy na anto ba i pmbinasa sa kano lawas. Subhanallah. Makalido sa ginawa. Amay ka ilay ta i katalikaraw na sa kakayo, kadaklan sa babay na Bangsamoro na mito bo i katalikaraw. Katawan o, apiya balik Islam sagona rito kitanan. Manga balik Islam andoy kapag-Islam iyan andoy na sabotan iyan sa agama i pag-implement iyan. Ptagakn iyan so adat iyan a di pakatito. Ogaid, armaton ka Bangsamoro, so adat o kafir a tinagak iyan gona pag-Islam, aya pagkowa on a Bangsamoro, panon i kapagkatikan ka pagkowa, niya ka rn pimbata, paglain ka sa Muslim, so adat o manga kafir a tinagak iyan, sa anda man sa kami pawang so adat a tikalikowan o Allah. Niyo paman. Pero, kapagkandoli. Kristiyan a mataya na kandoli sa kapmbolde. Ndao ni kira pag-Islam na di pmbolde. Katii ngka na inonta na Islam. Tinginan iyan, inonta ka gasendo pon i kinapag-Islam iyan. Anan Bangsamoro pagkatowa siya pimbata. Baging sa adat a Kristiyan a pmbirthday. Inisagana Bangsamoro sa gona i kalini sa birthday. Ka Kristiyan, aya bo pmbirthday iyan na bibiyag, gona baging i Bangsamoro, apiya minatay ron na pmbirthday iyan. Paita ba na? Allahu Akbar. Na niya ba i kapnggihadan iyan ka log ka awid iyan. Ogaid na magndn sa gona i ptayawan i kapmbayaking. Ndokn so manga yokes, da niyan kabayakingi so manga wata niyan, katawan a yokes i ama ni ina, katawan iyan so wata na sabot sa agama, yon sa da niyan pon sa di pon papangagin siya sa agama. Pero, na gawat a kira. Sa maya, hoy, pangagi ko. Gawat a kira. Ka arman bo manga ustad a di pakatowan ba mando sa kampon sa yokes. Ndokn. Nda i kapasar na Ramadan na mipamiting so manga yokes. Pmbayad ka ba ko ala. Pmbayad ka dato, pmbayad ka ba isa omay sa kataw wata 100 ko sa sego. Doon sa madrasa ba niya papangajian. Pabintor na ribo manga. Pangatokan? Bay, dato. Pabinto kir na misendo, na da ko makangiso na papasaran to. Ustad, jaboy ka. Papajaboy, nangka panino ka tebong denda ng pajaboy. Nginto ka agama, nginto ka madsingit ngka, inonta na so galbkan a kadsabapan a kapkataring wata, aya mika makapangotang, aya mika makapananda, taman sa di katorogen, asal ka makapangadi bo so wata ngka sa kadsabapan a kapkataring. Ito sa mawag a manga giya i English, kna mamawag. Kaya mapiya sa gona to, back to back. Na no may segunda to, back to back. Ini mapiya, segunda. Back to back i katoni, na may mapiya. Ya segunda, back to back irin i kataw. Di ba mato sa Arab, di ba mato sa English. Back to back irin i kataw. Sa ka segunda pa man biya na back. Na sa isa maya, back, back. Back, back. Kaya muna, da bo di kuluma. Ha? Anto o ngka lamikir ko ida na koya mi ustad a mapiya, makoy, mapakay, makoy background, kategori rin, nga sa talikuran. May yaw na pon ka mananiya na kasurat, na tig o pano. Na ini na pasal ka. Tig o break fight. Na ike maikiya. Na tig o ako ba niya? Na may suwat, tig o ustad. Tig o ito maikiya sa grade 5, medi, tig o grade 3. May patito ka. Na tig o kinder. Noken, apiya ni karake di peuman ngka, da ka makapasar mangadi. Noken, siya ko manga ulama, sa karipan pakagraduate so taw, amay ka aya nin banggalay olongin, na mpamba ka ginamrami ka rin sa kami. Sa karipan ko pinto, amay ka na tampoan ro sa kanolon. Sa karipan katawan ipakapas, ko man ka sa gay a mori, ko iyan ka na kowa i sorga na kapas ka, ko iyan ka na kowa i naraka pira ginawa da ka makapas. Ha? Na niya ba i pakapas nto makasabot ko sa agama. Ndoken, di tano ron sa muna ijasrika. Sa maya makasabot ako sabap pan sa ustaza. Makasabot ako pan sabap sa kamaya. Oman i isa, mamikal den sa kasabot in sa agama, ni sabap in, o sa kami no ibagayaran, may nakasabot ka siya ustaza ba mando, aran anto, na di kami pan makaw ka onto ba a dalpa, amay ka katawan ami i critical kami santo a dalpa. Kano man sa gona manga dalpa. May makasiyabo na nana. Pamagigisen kay. Mawa sa pamagigis na arem ko menem. Dito isa rin sa may mga kamal pan i mapapagagama sa kita. Noken, kagina kamal sa gona tabiya makasabot tabiya busy. Busy. Di nin matuan i kapapagagama. Kagina busy. Di nga nagkabisiyan in. Kami ko mana era. Busy. Ha. Pamandon ka sa agama, kali ko matangka, kumasulat. Na ina ba? Di pagkape de panabang sa moro. Ni sabap in, kagina aya marakel sa kaniyan tabiya makasabot tabiya, na awa sa pamosongan so gii reken sa Allah Ta'ala. Ino? Karpa niya da pa sa kapamilya bo da. Mayor, vice, first, kagawad, ABC, pamilya niyan. Di mo pagkapiya so da pa. O aden bo akal ka kamal, o aden bo kayanan ka. Di ren osto a di kapede pa. Ndoken, nda di pakaangga sa papagariya tano. Ogaid na into ka di pagkapiya so da pa. Kagina aya mo na pagaling ka. Da bo sendek a makakamal. Kagina tanod ko bo sentanan so pagaling ka. Sa di sa maya imboto. Ka ino para na kung sa maya. Aya, Ustad. Kanya ni gitu ka. Nanti mo, kena ko mama ka na. Kena mama. Ani, ina ka pun naman yan. Totoo niya, wag niya ako kapagpagataw ko, kung ako yung pagkaki. Isa gira na mata dyan ng kapagpagataw. Panon i di ko kagamot sa aden manga bitiya ko a masakit a pakikinagan. Ko di ko omban sa gamot, di ako makaliyo, di matayan. Iya bo i kakapendaway. Inonta. Niya to ni tiyan, niya manga kemula, manga kamula. Tapi niya, anan to mi, ustad ba nga takinggen ka. Kenapa nga takinggen? Ogaid na papedtontayan sa ka. Igalebek ngka. Ni sabapin, mimbilas den i pangosongan. Katawan ka? Matari, tanori na. Aya mawatan i mailay na posong ko minsan mata. Loke. Mata niyan na aya niyan bo mailay, sa mana rago kadayongi. Kadayongan na di niyan mailay to. Ogaid a pangosongan, apiya pila i apis. Tena peo sa ipita no sa Saudi, ilay niyan sa gonay Saudi. Di kena aya ibagilay mata, ka aya ibagilay pangosongan. Gelen ka, kataon ka, tingka ka ibonta dini. Ogaid a kena mata ibagilay o kapangosongan. So Allahu Ta'ala, aya bon ipagkiraon na pangosongan. Di ka aya ipagkiraon i mata. Doken, aya kapagkagaga pagilay so Allahu Ta'ala, apiya so senanga inadeni na di kagaga pagilay. So mata, ilay ka i mata, amin kambilas, di giyar makilay sa malinawag, ka aya niyan ilayn na ndo i malibotang. Kagiya mimbilas i mata. Mito bo mi pangosongan. O mbilas i pangosongan, di niyan mailay so tanda o Allah. Ka aya niyan ilayn na ndo i mawag. Amin ka ilayn tabiya makasapo tabiya, manga kamal sa gona tabiya makasapo tabiya, da mbilas i mata niyan, ogaid a aya mimbilas na pangosongan, di niyan den kailay so bantang, ka aya niyan den kailay na malibotang, sabap sa malibotang, iloman ko na ilmo siyan sa dabo, baginan sa manga malibotang a klab, endosan i manga babay. Ay, kaw na niya kaw. Ha? Aro i, nabitiya ko sa anniversary na depa. Na sinepa ka kono kamat. Di man magaga ustad, ini makapag-anniversary. Kagiya niyan na gobyerno. Aba, aba, aba. Gobyerno, alam ba city. Ama, masamaw, nakakalingat. Ati ginto ba aya mapiya, ron sa kapitiya sa agama, na piya-piya na demon. Ka skami manga kami pojopol ki man sa kapagagama. Kaya katayo no ustad, aya bi pakoy ustad sa kena pedokayan. Ano yung tapot tayo? Ini kaysa petayo ko. Ikaw ko na rin yan, kung ano mga score. Bago pangira. Nagkakindari niya, para score. Ay, mapiya tig iyan, ustad, na maya matig iyan. Di ron man tig iyan, kung ano ba niya, ba? Kamasiyaw ni pakatama, eh. Kung ano ang kapatid, kung mapatay, tayo. Hasumpat. Ikaw pa tayo na mayoran niya. Na mas lay pakataring ko manga ustad. Kami ka tig ko mayor ka kena aya katabangan i agama, ko gira pinan sa manga ustad. Nda ka gira kasabi sa 3,000, 4,000, 5,000, iyan ka bo katabangan na sokay ka iyan ami. Pangoni ka mayor ami. O di ka pakasoport sa agama. Di ka pagkoatin, di ka pagkasoport ka sa agama, sabap sa pagkasoport ka sa ustad. O di ka pagkasoport ka sa makasoport ka sa agama. Na nga kung baka donate ka siya sa iyo ko sa kahektar. Ni katagari. Tabang ka sa kandakwa. Da ka mangosiyat ka ri ka mataw. Sakit mo. Da ka di ko pendakwa. Ogaid na maya ba makagagak ka. Aya mas lepad sa rimbe niya ba komin sa kapamilya nami. Saka hektar a lopa, ipapagaran ka saka hektar, ipapagaran ka sa tenga, limo kilangon a tonka, limo kilangon a kapitan, sa gona, aden a niya Muslim cemetery, pemboyongan sa Muslim, nginto ka inabag ko, tenga, boyongan sa manga taw para sambayang, tenga, boyongan sa taw di sambayang, na langon a taw makasambayang, ka malido i ginawa niyan, san makaibang i apo niyan, sa di pedsambayang, ka makowa a taw siran, apo niyan ka di mo para sambayang. Pwede ko na, di ka pengguwa niya ako dito. Ino ka? Kaya nang ka sa kabri di makaibang i sa pamasambayang. Balik kini, tingnan ko sa, para sambayang ako. Inamotan ko. Iyo, kagina aya i ko totoo ko na di ka makaibang i sa pamasambayang, ha? Kagina aya karanakan sa kano manga dato, ipatenggen i manga pamilya. Asa ibo pakakaya. Kagina katawan o, kambalingan ako. Mayo gina pena pembitian i agama, ko imbantangan ko, aya maliponget na so manga taw kasugat, ori ako imbantangan, aya maliponget sa kiya so Allah Ta'ala. Aya ko tumis kano bo i maliponget. Asa aya ko kalipongetanan ko. Ko kalipongetanan ko sabap sa kapedtayo ko sa bantang, kena saki na lipongetanan o, ogaid a so Allah. Aya on ko na moli tanan sa Allah. Kagina ka maito, kena mawag a taw i nalimban. Aya mawag a taw na limban na di mataw magombaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.